Ako primjećujete da vaše sadnice paradajza sporo rastu, lišće im izgleda blijedo, stabljike tanke, biljke jednostavno ne napreduju kako ste očekivali, ne brinite. Ovo je vrlo česta pojava, posebno u promjenjivim vremenskim uslovima. Ipak postoji jednostavno i potpuno prirodno rješenje koje će pomoći da paradajz ponovo krene s brzim rastom i razvije snažan korijen i čvrste stabljike. Danas ćemo vam pokazati fantastičan način kako da svoje paradajze nahranite potpuno prirodnim putem i brzo im podstaknete rast. Ono što je najvažnije, ne bacajte staro uskislo mlijeko. Dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na naš kanal Dodaju Mesi i Speci, lajkujte ovaj video, pošaljite ga i svim vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome. Bilo bi nam drago da nam ostavite jedno srce u komentaru kao znak podrške. Pa idemo odmah na naš video. Mnogi prave grešku i bacaju mlijeko koje je uskislo, ali ono je prava riznica korisnih sastojaka za biljke. Ukislo mlijeko je bogato kalcijumom, proteinima i korisnim mikroorganizmima koji su izuzetno važni za razvoj paradajza. Kalcijum pomaže u jačanju ćelijskih zidova biljke, čime paradajz postaje otporniji na bolesti, dok mikroorganizmi iz mlijeka poboljšavaju kvalitet zemljišta i ubrzavaju razgradnju ranjivih materija. Ovaj prirodni dodatak omogućava paradajzu da brže raste, da razvije jači korijenov sistem i da ima bogatije cvjetanje i plodonošenje. A sada otkrivamo jednostavan recept. Uzmite 1 litru mlijeka, može biti svježe ili uskislo. Razblažite ga u 10 litara vode. Dobro promiješajte i zalijte oko korijena biljke paradajza kao što smo pokazali u ovom videu i to jednom u 10 do 14 dana. Veoma je važno da zalivate direktno uz biljku, ali da ne pretjerate, ovo je dodatak ishrani, a ne zamjena za redovno zalijevanje. Rezultati će vas oduševiti. Biljke će ubrzo pokazati novi, brži rast, a paradajz će biti zdraviji, jači i obilniji. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i svim vašim prijateljima na društvenim mrežama. Puno vas sve pozdravljamo i želimo srećno baštovanstvo.